Kardom don marlitum. Nanglitum kadokave don hastemi pini rani keme akardom lapen kurvangthu. Pini a video along nanglitum aphan neli kachoro alamthe thanponji aphansi selam pon-iklo. Ta nanglitum ta thek pon-ik longpo, labangso kedo neliphan nangkepale lake ladak Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei pen, ante Karbi Cultural Society Langpher Zonal Committee, alangtum si nangpale-iklo. Si kopi tong kedone lang pon-iklo na. Neli pujir pon-ikpo. Akehai Sar Rohon Bey, Nubi Athoi pusi pule. Ta neli rong meke Kalom Sing Hero. Ason alamthe. Ingdeng 33 Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Ningkan 2025. Kangsai bangphu bangphi dunji apharman mei kepha. Laso mei along pachetongdunji aphansi labangso kedo pale-iklo. Mate neliphan tame la piningkan 33 angdeng along Sansom tin pen nangkachepate dun-ikji alanglitum aphan kelang charidun nangji mate kangkrung kangsaidun nangji pu arpusi nangpek pon-iklo mate inut kangkrung kangsai bangphu pu nangho pon-iksi labangso kedo neliphan nangpale-iklo, si choro-ikpiklo. Lapen labangso along avarsai nangkepi pon thek apot Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei amephu Sar Premeswar Ingti lapen chunbang Sar Binod Terang lapen anparta piningkan 33 angdeng Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kangkrung kangsai atum aphan kelang chariji mate lang chari bangphi mate kong kangsai bangphi Sangpi Basanti Ronghangpi alangliphan semi ning aklong pen choro pon-iklo. Chinili ke kethekpik abangphu ta kali, sitame alanglitum pacharlidun-ik nang mate sonsoni jutang jubat apharman pacherapdun-ik nang pu akamathasi labangso kedo pale-iklo, si ning aklong pen choro chepajir-iklo. Pen neli ahin pen sitame nanglitum nangkejapon, nanglitum avarsai nangkepipon aputhak ning aklong pen chematha-ik sing cherap chitodun-ikpo, alir along nangchipidun-ikpo. Bahak keme pusi chehok-iklo neli methang aphan, te ilitum lammet lamchong lapen jutang jubat lake kaiketa damrapkri, itum kachinghon akenangsot, te lammet lamchong pen jutang jubat jongsi ave pute kheng thek masi ilitum pirthe adang chepaklangdun-ik thekthe, si laso kemang ke ilitum anuttin along ta do-ik rep nangji. Si pini kechoro video along ke la-an-ik vetlo, pen aphansi ning pathedun-ik bomlo. Sar Rohon Bey Mixes video nanglitum jongsi subscribe lam subscribe tino ning pathedun-ik bomlo. Anpara pining abang ke isi ardi doklong. Pensi kangkrung kangsaidun nangji pu ketok mek mate pachini mek alo sitame asan chom tin aphan sitame aphrang besi pale mek-iklo, laso atengsi kangsaidun-ik nangji, lasi asan chom tin pen chepatedun-ikji pu kevang korte ingjir atum sitame sik chetang pame kami si mai-ikpo pusi ningthelo. Jutang henlo khei raje, lammet henlo khei chethe, kachingrum henlo khei ale. Chingrum rete ilitum khei ale masi avedetji. Si chingrum-iklonang, chetong-iklonang, chetu-iklonang, ilitum jutang jubat lammet lamchong apharman. Ladak kadokave kachepate ason lapen aron aputhak tokplir pensi asan chom tin aphan sitame pachini mek labangso lo keron pondun-iklo mate kethan pondun-iklo. Kadokave son 34 an kachepate do.